Iti saom ti silaw ang mangidalan kanyak, maysa alawag iti dana apag naak. Gloria tuma ken Ama, ken Anak, ken Espiritu Santo. Lukasano iti Dios, kasta ganayon, umalae. Kararag tayo. Apo, agyaman kami kadeto yung kanito. Tayo naiwanan na kami nga nagturong kadeto'y balay ti kararag mo. Lukatam nagiti panunot ken puso mi adungeg kadagiti ipaay ti mensaherom itang agsapa. Penapo dawaten mi met ti pamakawan mo kadagiti nagbasulan mi. Napuutan mi man ida wenwaan. Penapo itultuloy mo nga rod nga ikan na kami ti bendisyon, ti pamendisyon mo kas managtultuloy mi nga agserbisyo ken ka kadayto nga agsapa. Kas tamet nga inaynayon mi dagiti kakabsat ken kapamilyami numan pay awan dayta ditoy kadwami amumi nga addadamet nga agdaydayaw ken ka kadagiti means of media na makadwa mi met ida. Bendisyon na met ida apo ket iruknoy mi dagiti puso panunot ken riknami nga dumngeg ken nagtulturoy nga agserbigan ka.
Amen. Dengue mo apu, Dengkem dawat mi, ipangagmukadi, araw mi. Amen. Lupay man nga ikaguaman mi tegbalin kas napudno anamati ngem kadaywan a pinili mi asuruten ti balakad dagiti managbasol imbes asuruten mi dagiti sursurom o apo. Nakita mi ti biag mi a nagbalin a manangi bukbukudan kam gapunat nga kiddawen mi ti pamakawan mo ken panangiwanwan mo kadakam apo. Kidawek ti tunggal may sa kanya tayo, no siya sino man ti kahit na dumawat, kaya nagtarigagay, nga dawaten ti pamakawan ni Apo, iti daytoy nga kanito. Kidawek man, dagiti ti kabailan na ngagparintumeng, bayat tinatal na tukar to organo. Agkararag tayo. Ipudno mi ken ka, nadungo ken naparabor, a Diyos mi, abinalbaliwan mi ti mensahem. Kadawyan a pinili mi no anya dagiti paset ti saom nga agpaay kadakam. Nagtulnog kam laeng kadagiti paset ti saom amang ted pagsayaatan kadakam. Ngem niliklikan mi dagiti awag mo amang ibunang nag ti kinasyasino mi. Pakawanen na kami Apo, ti panang sukir mi kadagiti sasaom, ken Kristo Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. O Apo, iturong nakad ken ka, palanasem ti dalan ko. Pagranyagem kad rupam kanyak tapno sikati pagnaedak. Amen. Tangarod ti kanito ti panagurnong kadagiti sagut nga agpaay ti multipurpose building.
Sanctify them in the truth. Your word is truth. John chapter 17, verse 17. Thy word is a lamp to my feet and a light to my path. Psalms chapter 119, verse 105. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, so whoever believes in him shall not perish and should have everlasting life. All scripture is breathed out by God. 2 Timothy chapter 3 verse 16. Romans 15 verse 13. May the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Joshua chapter 1 verse 8. Meditate on it day and night. Naimbag, nagsapatay amin kakabsat. Good morning! Ayan, kablawan nyo man, nagita kaabay yo kakabsat. Naimbag nga aldaw, ti Domingo, kaya agyaman na. Agyaman tayo ata, nakita yo man nagita kaabay yo. Tayo lasod ti makadomingo nga saan tayo nga panagkikita. Kaya inikan na tayo manen, ti gundaway ni Apo Diyos, tapno kastakat. Sang kamay sa tayo, kas may sang gimong, dagiti Ilocano, tapno agdayaw, ken agyaman, ken kuana.
Kastamet nga kablaawan tayo, ti dagiti kadwa tayo, iti live streaming, iti Central United Methodist Church, kidawek man, ti panangi share and post yun, di link tayo, sa pulin nyo, di Central United Methodist Church, ket naka-live streaming tayo ijay, tapno kasta, ket maamuan mo, dagiti kailyan, kastamet kadagiti kapamatyan tayo, kalugaran tayo, kababagyan tayo nga Ilocano, nga adda iti Ilocano nga gibong ditoy Manila, ang nangrona ditoy Calao, ditoy Taft, ditoy Manila kakabsat. So yawis yo man nga adda ti Ilocano service tayo ditoy. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti visitors tayo, dagiti umuna agundaway. O di kaya naggapo ijay probinsya dagiti na naglabas nga aldaw ket addada tatta ditoy Manila. Ayan, adda dagiti kakabsat tayo. Kidawik man panagtak deryo kakabsat. Gyaman tayo adda ti taga Rojas ni Mrs. Madrid. Ayan na tayo ni Ma'am. Ayan. Gyaman tayo from Rojas. Ayan, nagyaman tayo nakadwa tayo. Ken adamot ti kabsat ko adtoy ni Roda ken ni Marlon ket into no rabi imot ket sumakay ti barko nga agpa Europe sa manen Panama. So dadatatta ket into no rabi imot ti biyahe na nga gubra manen ti so magmamano nga bulan manen kas maysang nga siman. Nadapay dagiti baro nga nakadwa tayo tatta. Dagiti kakabsat tayo nga naggapo probinsya, dahito nga lawas na, ket adda iti nagbabaitan tayo tatag, yamang kami da kayo, ket nakaduada kayo iti daytoy nga aldaw ti Domingo. At ganoon din po na binabati natin yung mga ninong at ninang ni Zain. Ayan, welcome po. At paumanhin po, at alam ko po, mga Tagalog po kayo, bahala na po si Tatay ni Zain na mag-translate sa inyo, ano? Sa mga, at welcome po kayo dito sa aming iglesia, dito sa Central United Methodist Church. Ito po ang the first Protestant church dito po sa Pilipinas, and we are celebrating our 126 years. So thank you very much sa pakikibahagi ninyo sa aming pagsamba dito sa aming iglesia. Ken kastamet nga kablaawan tayo dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga lawas, ken kastamet kadagiti nakaabot kadagiti anibersaryo da. Ken siya sino man kanyayo kakabsat nga dadta ti Spire, ket kablaawan da kayo ket kararagmi nga ni Apo Dios nagtultuloy nga mangbendisyon kanyayo kadagiti amin nga paset ti panagbiagyo. Ket saan kay mabain kakabsat nga mangawis ti pastoryo no adati kayat yu ti agyaman, maikararagan, kadagiti pagtaingan nyo, oray pa'y sa dino man ti ayan nyo, dito'y Metro Manila, ken kabangibang ti ili syudad iti Manila, kakabsat, iawis yo kakabsat, i-message dak lang, tapno kastakat, makapang kami, tapno kastakat, maikararagan na kayo, ken makabisita kami, kadagiti pagtaingan nyo, Ket agyaman kami kakabsat ti agtultuloy nga panakipaset yo, ket kidawek man ti panangiyawis yo iti gimong tayo dito Central UMC. Ken kastamet nga agyaman tayo ken Apo iti babayen ti panangidangulo iti chairman iti 126 founding anniversary iti iglesia tayo ni Fiscal Des Macaraeg, agyaman tayo. Ket nalpas tayo di na palabas nga lawas, nalpas tayo ti aramid tayo daytoy evangelistic, ket idirabi nalpas met ti revival nights tayo, ket agyaman na kadagiti simuporta nakipaset iti daytoy nga aramid ti iglesia tayo. Ngem adupay dagiti aramid tayo ket kidaway maman nang nangruna tati Ilocano iti in charge iti daytoy nga selebrasyon tayo ti panangi celebrar tayo ti 126 years ti iglesia tayo. Ket into no Domingo, Communion Sunday, ket sangkay ko mga mapukpukaw into no Domingo, ta Communion Sunday tayo kabsat, umuna nga bulan iti Pebrero, ket ti speaker tayo ket ni Bishop Juan, ni Bishop Juan. Ay sa next ket agyaman tayo
ti panangi kadagiti sumaruno nga bulan ket ni Bishop Juan ti speaker tayo. Ken kastamet nga into no February 8 adati Operation Linis tayo dito iglesia. So no adaman ti panawin nyo kabsat, maawis kayo makipaset iti kabuklan nga aramid ti iglesia tayo iti daytoy nga panangisagsagana tayo iti 126th ti anniversary ti iglesia tayo. Ket into no February 14 ket adama aramid nga mass wedding. Dito iglesia tayo ket agyaman tayo adati Siyam nga kasarin tayo to into no February 9 February 14 dito uneg ti iglesia tayo. Ken kasnamet nga into no February 16 maawis kayo iti Wellness Sunday. Ayan, Wellness Sunday ti iglesia tayo. Kay maaramid to dito iglesia tayo, adati check-up, adati massage, ayan, adto ti maaramid dito kay naduma-duma pay. Paano kasano tayong mapaspasayaat pay dagiti salsalon at tayo kas maysang individual. Ken kastamet nga maawis kayo iti sakbay nga i-announce ko ti Family Days, dati basit nga video, ang buyain tayo. Nihiling ko. Yaman tayo kakabsat. Ket kidawek man ti panang suporta tayo iti daytoy nga aramid ti Family Days ti iglesia tayo kaspaset ti selebrasyon iti anibersaryo ti iglesia tayo ket adda maaramid to daytoy into no February 22 ijay Santiago's Resorts and Event Place, Pililla, Rizal. So kidawik man nga agpalista kayo kakabsat ket nangruna tati Ilocano iti kas mangidangulo iti selebrasyon tayo ket ikagumaan tayo man ikarigatan tayo nga numabalbalin ket datayo ti kaadwan nga delegadon to. Mabalin kakabsat sapay la kumata maawis kayo amin. Dagiti adda ti lugan na agkikita tayo ijay ngem agpalista kayo ijay likod kakabsat. Adala basit bayadan tayong 300 pesos kat lagumin na daytoy iti adati libre swimmingin libre swimming buffet breakfast ken buffet lunch kakabsat dijay tallugasot. Ayan ket naala tayo mat dijay lugan iti PCU ti Philippine Christian University nga pagluganan tayo dagiti dadduma nangruna dagiti awan ti lugan na ket mabalin nyo nga usarin adala basit bayadan tayo nga 100 pesos kasla pamasahe tapno panggasolina ken kastamet nga itid kajay driver ta nabulod tayo DJ bus iti Philippine Christian University. Ayan. So kidawik man iti panang suporta tayo ket sapay la ko mangnamnama kas pastoryo kakabsat mangikarkararag ko nga dagiti amin nga iti gimong tayo ket makaumay tayo ito kuma. Babayan ti panangidangulo ti koro kastamet ti timpuyog ken titunggal may sa kanya tayo kakabsat. So, ken kastamet kakabsatan yung aliplipatan February 16. Ayan, anniversary ti Timpuyog kakabsat. Ayan. So, 47 years nan iti Timpuyog kaya't sapay la kumanga suportahan tayo tumad ento no Feb 16 kaya't ada ti speaker tayo ket ni Bishop Leo Soriano. Malagipyo di napalabas nga tawen na naimbitaran tayo iti Pangulo
iti presidente, iti Philippine Christian University, ni President Junifen Gawan, iso ti speaker tayo din na napalabas nga tawen, ket ni Bishop Leo Soriano met ti speaker tayo. Ket sa pala kuma, kidawem mi iti panang support tayo, iti daytoy nga aramid tayo. Ken dati t-shirt, ije likod kakabsat, no kayat yu ti gumatang, kasla pakalaglagipan tayo umot ken isuot tayo to kadagiti na dumadumang aramid tayo iti panangiselebrar tayo ti 126 adalabasit bayadan tayo nga 250 ayan from small size to aginganat kadakilanin 250 po suporta tayo mat kadagiti agtutubo tayo nga nangidangulo iti daytoy nga proyekto iti t-shirt tayo kapsat. Sige, dagijay ti daddo mga padamag kakabsat, ket sa pulin nyo man, iti Central United Methodist Church, ket mabalin nyo nga i-add, dagijay nagan nyo, tapno kasta ket andaman, dagiti damdamag, ti kabuklan nga aramid tayo, ti iglesia tayo, ket maamuan nyo kaspaset iti daytoy nga iglesia tayo. Sige, kakabsat, agtakder tayo. Sige, adakano pa'y may isang video. Panginoon, na maranasan nila yung kapangyarihan ng krus sa buhay nila ngayon. Kapangyarihan ng krus na nagbibigay kontento sa mga puso at spirito namin na hindi makontento. Sa pangalan niyo po, Panginoong Hesus, hayaan niyo pong magkaroon ng contentment ang bawat isa. Ikaw lang higit pa sa sapat na sa pangalan ni Jesus. Clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself ang kapangyarihan ng kapatawaran, na wala kaming mga kasalanan na nagawa na hindi mo kayang patawarin. Kayang-kaya mo kaming kapatawarin. Yun yung kapangyarihan ng krus, kapangyarihan ng kapatawaran sa aming mga kasalanan. Ito ay isang pagpapahayag, evangelistic night upang hikayatin namin, isasaysay namin kung gaano kabuti ang ating Panginoon Diyos. Nais po naming ipahayag sa lahat, hindi lamang sa komunidad na ito, kundi sa buong mundo. Nais naming isigaw kung gaano kabuti ang ating Panginoon Diyos. Kaya yung maramdaman nila kapangyarihan ng krus, the gift of healing in the name of the Lord Jesus Christ. Hayaan niyo po, Panginoon, magkaroon sila ng relationship sa inyo po, Panginoon. Bawat isa sa atin dito ay may kwento. Lahat kayo ay may kwento. At lahat kayo, pwede nga kayong nandito at pwede nga kayo ang mag-share ng kwento ninyo. Sige, kakabsat, tumakdir tayo, kablaawan tayo man, titunggal maysa, bayat nga kantahin tayo, titimpuyog, dagiti Kristiyano.
Timpuyog dagiti Kristiyano, agkanta ken nagragsak tayo, ti pamati inanama, ken nayanaya ti aramid daya, sangsang kamay sa tung palentay nga ti bilin na, ayan ayat ti rebeng mo, ti kapadama tao. Ayan ayat ti rebeng mo, tunus ken nakem tayo. Ayan ayat ti rebeng mo, tunus ken nakem tayo. Agdayaw tay nga da, sangsang kamay sa ti pamati ken inanama, ayan ayat ti rebeng mo, ti kapadama tao. Ti epistola itang agsapa ket masapulan ti libro ti umuna a Korinto, versikulo 22, kapitulo 22 agingga ti 30 ket maysa ket kastoy ti may basa. Mayarig ni Kristo iti maysa a bagi nga adu ti paset na. Maysa latta a bagi uray no buklen ti naduma-duma a paset. Kastamet kadatayo amin a Hudyo, Hudyo man wenno hentil, tagabu man wenno siwaya-waya. Mabunyagan tayo anay kamang iti maymaysa a bagi, babaen ti maymaysa nga espiritu nga isumet laeng tinaited nga inumen tayo. Ta saan la amay maysa no diket adu ti paset ti bagi. No kasano ti saka saan nak aparte ti bagi. Ta saan nak met nga ima. Di na kayat asawen asaanen a paset ti bagi. No kuna ti lapayag saan nak aparte ti bagi. Tasan nakmet amata. Di na kayat asawen, asaanen apaset ti bagi. Numatalaeng ti mangbukel, iti intero abagi, kasano amakangeg, nulapayag laeng, kasano amakaangot. Ngem ti kinagpaiswan na, inurnos ti Diyos dagiti amin aparte ti bagi, sigun ti nagayat na. Numay may salaing akita ti amin apaset, kasano nga adda bagi. Kinapodnan na, adu dagiti paset, ngem may sa abagi. Ngarod, ti mabalin ako na ti mata iti ima, saan ka amasapol, wenno ti ulo kadagiti saka. Saan kayo amasapol? Saan kuma akasta awan ti maramit tayo, no awan dagiti paset akasla nakapkapsot.
Ad-adda ket di at aripatwen dagiti paset nga ipagarup tayo nga awan serserbina. Ipangpangruna tayo met at taripatwen dagiti alas a paset. Panagtaripato adi masapul dagiti napimpintas a paset. Ti Dios a mismo tinangbukel iti bagi tapno maikan iti dakdakkel a pamadayaw dagiti nanummo a paset. Iti kasta awan pagsisina iti bagi ngem agsisinna kitket di dagiti amin a paset. No agsagaba ti maysa a paset makipagsagaba met dagiti dadduma. No may daydayo ti maysa makipagragsak met dagiti dadduma. Ngarod, bagi na kayo ni Kristo. Bagi na kayo ni Kristo, ket kaming na titunggal maysa kada kayo. Iti iglesia insa ti Dios titunggal maysa ti lugar na umuna dagiti apostoles. May kadwa dagiti profeta. May katlo dagiti mamaestro. Sumarsaruno dagiti agaramid iti milagro sa dagiti naikan iti panakabalin amang paimbag wenno tumulong kadagiti sabali wenno mangidalan kadakwada wenno agsao iti datdatlag a pagsasao. Saan da nga apostoles amin wenno profeta wenno maestro. Saan nga amin ket addaan ti panakabalin nga garamid iti milagro. Wenno mangpaimbag iti masakit, wenno makapagsao iti datdatlag a pagsasao, wenno maikalawlawag iti kay papanan dagiti naisao. Ngarod, tarigagayan yu kuma dagiti nasaysayaat a sagot. Nupay kasta, ipakitak kada kayo, tinasaysayaat pa'y adalan. Kidawek man, ti panagtakder, ti tunggal may sa kanya tayo, ti panakaibasa, ti Ebanghelyo ni Apo Jesus, manipod ti surat ni Lucas, ti may kaupat nga kapitulo, versikulo sa ngapulo kitupat, aging ganat 20 ket maysa ket kastoy, ti mabasa tayo. Nagsubli ni Jesus ijay Galilea, nga addaken kwa na ti panakabalin ti Espiritu Santo. Nagwaras ti damag, may papanken kwa na, iti amin masakupan, iti dayta nga lugar. Nangisursuro iti uneg kadagiti sinagoga, ket dinaydayaw dagiti amin a tao. Napan ni Jesus ijay Nazaret, iti ili a dimakkelan na. Kas kadaw yan na ti aldaw ti panaginana, simrek iti sinagoga. Ti makder anang basa ti nasantuan a surat. Ket nayawat ken kwa na ti libro ni Propeta Isaias. Inukrad na ti nalukot a pagbasaan ket nasarakan na ti paset a nakaisuratan dagitoy sumaganad. Adda kanyak ti Espiritu ti Apo, pinilinak ang mangikasaba ti naimbag a damag kadagiti napanglaw, imbaon nak ang mangiwarnak ti pannakawayawaya dagiti balod. Iti pannakakita manen dagiti bulsek ken pannakarukat dagiti maparparigat. Ket mangipakaammo dimtengen ti tiyempo ti pannakasubot ti Apo kadagiti tattao na. Nilukot ni Jesus ti pagbasaan ket inyawat na iti agserserbi nga nagtugaw sikikita ken kuana dagiti adda iti sinagoga. Idi kinunana kadakwada itangal daw natungpalen daytoy apaset anasantuan asurat anangyeg anay basa. Diyos ti mangbendisyon ti tunggal may sa kanya tayo ti panakaibasa ken panakadingeg ti nasantuan asasauna. Amen. Amen. Item ti tinapay ti biagapo, ang maipay ito'y kararwa, as panang
nen at baybay, kadagiti tao adunay. Amen.
Agyaman tayo kinapo, tinangigan tayo ang mensahe, ti koro babaen, dagiti Ilocano choir. Kitagtultuloy kami mangipakambong, maawis kayo, makipaset, iti daytoy nga ministeryo, ti iglesia tayo, nang nangruna iti Ilocano service, nang nangruna kadagiti adda, iti talento na, iti koro, kakabsat. Kaya't kuman ngay nayon, manipod iti surat ni Apostol Pablo, kadagiti taga Colosas, may 3 kapitulo, versikulo 12, ken kadagiti sumaganad. Tattao na kayo ti Diyos, inayat ken pinili na kayo, kukwana, ngarod ipakita yo, anaasi kayo, na imbag, na pakumbaba, na singpet ken nanos, no adap, pagkunaan ti maysa ken maysa, ag ginaanos ken agpipinakawan kayo. Masapol nga agpipinakawan kayo kas panangpakawan ni Apo kada kayo. Ket dagitoy amin inayon na ti ayat amang singgalot tinananay nga isuamin. Tital na ti agtaod ken ni Kristo amang iwanwan kuma kadagiti panggedeng nga aramiden nyo. Daytoy ti nangawisan ti Diyos kada kayo iti maymaysa abagi ket agyaman kayo iti Diyos agtalanaed kuma kadagiti puso yo ti mensahe ni Kristo iti amin kinabaknang na agsisinuro ken agbibin nalakad kayo iti amin kinasireb agkankanta kayo kadagiti salmo imno ken na espirituan akan kanta anapno ti puso a panagyaman ti Diyos ngarod amin nga aramiden ken sawenyo aramiden nyo itinagan ni Apo Jesus, agyaman kayo iti Diyos Ama, babaen ken kuana. Tibileg, ti sao ni Apo. No kitain tayo iti pakasaritaan, no kasanong naparnuay iti National Bible Day, sigon iti National Today article nga improklama dagiti na duma-duma nga presidente dagiti aramid no kasano tayo nga iselebrar iti National Bible Sunday. Iti 1982 ti National Bible Sunday ket imununa nga indeklara ni presidente Ferdinand Marcos ket inaramid na daytoy tunggal kuma umuna a Domingo ti Advento wenno ti maudi alawas iti Nobyembre ket agbalin nga National Bible Sunday ken wenno National Bible Week. Ngem idi panawen ni President Corazon Aquino idi 1986 nabalbaliwan daytoy ket naaramid iti National Bible Week ti umuna a bulan iti tawen. Ket pinasingkedan namet daytoy ni President Fidel Ramos nga inayo na pay nga paset kadagiti aramid tayo iti National Bible Week ket isu ti panangbasa tayo tinasantuan a surat. Ket iti January 5, 2017 ni President Duterte ket pinirmaan na iti maysa nga batas nga ti National Bible Day ket maaramid iti umuna nga Lunes iti January ket agbalin nga isut panangiselebrar tayo iti National Bible Day. So nga ito no bigat kakabsat dayta iti National Bible Day ket daytoy met iselebrar tayo nang nangruna kadagiti na duma-duma nga iglesia tintero Pilipinas ken kastamet kadagiti sa baling nga petsa kadagiti na duma-duma nga luglugar kakabsat ti na duma-duma nga pagilyan isumet ti panangiselebrar da kadagiti National Bible Week o Bible Sunday. Ti binasag kakabsat tintay panangdingeg ti sao ti Apo itanga aldaw adaan kuma iti agtultuloy asilulukat nga puso
ken panagdingeg tayo, ken panangawat tayo, kadagiti sasauna. Titunggal panagkakadwa tayo, panaggigimong tayo, iti daytoy nga nasantuan nga iglesia na, silulukat kuma dagiti puso. Ken kastamet, dagiti panagdingeg tayo, kadagiti sasauna. Kas ti binasak manipod ti Kolosas, kinunana, tattao kayo ti Diyos. Inayat ken pinili na kayo, kinunana, kukwana. Ngarod, ipakita tayo, anaasi kayo, naimbag, napakumbaba, nasingpet, ken naanos. No adda pagkunaan ti maysa ken maysa, aggiinnanos ken agpipinakawan kayo. No kitain tayo, iti daytoy nga binasak, manipod ti surat ni Pablo kadagiti Kolosas, mangipakita iti bileg, iti nasantuan asasauna, kadagiti bibiyag, titunggal may sa kanya tayo. Isu nga ni Pablo, inusar na, iti maysa nga simbolo, nga isu kumati panangikawes tayo, tapno kasta makita, tiladawan ni Apo Jesus kadagiti bibiyag tayo, kas nabalbaliwan. Isut gapuna, no siya sino man, amang yedeng asumurot ken Jesus, kas ipakita na tinasantuan asurat, lipatin tayo, dagiti anyaman nga naglabas a panagbiag tayo, ket ikawes tayo iti baro a biag. Tapno kasta maaddaan tayo met iti baro nga biag, gapo ken Kristo, gapo iti pamati tayo, ken ti grasya ni Apo Jesus kadagiti bibiyag tayo. Isu nga titunggal maysa kumakada tayo kakabsat. Ipakita na nga nasantuan asasao ni Apo Dios, isu ti mangipakita kanya tayo, mangiladawan nga tintay panang basa, tintay reflect kadagiti sasauna kakabsat. Makita kuma ti maysa anabalbaliwan kadagiti paset ti biag tayo. Numan pa'y narigat, dagitoy kakabsat nga aramidin kadagiti biag tayo, ngem maaramid daytoy babaen ken Apo Jesus, babaen kadagiti nasantuan asasauna. Nga isut mang tartarawidwed kat kanya tayo, tapno kasta mabaliwan titunggal may sa kanya tayo. Kitain nyo man, nagita kaabay yung kakabsat, nabalbaliwan dan, sa bali ti kawes nan. Nakawesan tayo kadi iti baro nga biag nga nagapo ken Kristo, babaen ti asina, babaen ti ayat na, wenno nakawesan tayo pailaing agtultuloy, ti kawes nga ipakita ti lubong nga pagnanaidan tayo. Isut gapo na nga tinasantuan asasao, ibagbagana ti tunggal may sa kanya tayo, nga ti bunga ti Espiritu, kas na ilanad ti surat ni Pablo kadagiti taga-Galacia, nga ibagbagana nga dagiti pakabigbigan nga datayo ket napabaro ti biag tayo ken Kristo. Isut gapo na nga makita kuma kadagiti bibiyag tayo nga addaan iti ayat, mapataod ti ayat, rag-o talna anos kinamanang nga asi, kinaimbag, kinamatalik, kinapakumbaba, ken kinamanagtepel. Nulaing mangrugi tayo, talikodan dagiti daan, ken managing bubukudan abiyag tayo, ket saan tayo amaragpat, dagiti kayat nga maaramid ni Apo Dios kadagiti biyag tayo, kas mabasa tayo tinasantuan asurat. Ket no maaramid tayo dayta ti bileg ken pateg tinasantuan asasauna nga isut makitkita wenno agrangarang kadagiti biag ti tunggal may sa kanya tayo. Tadagitoy dagiti pagislasinan anapabaro tayo kas namati. Isut gapo na nga makita kuma kadagiti akinruar nga biag tayo. Nagbalbaliw dagiti puso tayo. Maysa ama nagkapya. Ken
makita ti panagbalbaliw tayo, kadagiti biyag ken kastamet, kadagiti dadduma. No dadduma, dagiti anak ko, siyempre, natural lang met, makaungit tayo. Sino ti hanam mo ti agungit dito kakabsat? Siguro makaungit tayo mo't niya, dadduma, lalo na dagiti anak tayo ken na po, sobra ti singpit da niya kakabsat. No, maungtak isuda, Daddy, pastor ka. Unada kanyak mo. E di siyempre, kasla agbaliw mo't jay panagkitak no kakanyanan. Imbes bautik tilandok ko ma, sintron latan diba? Angaw ko lang yakapsat. Ngim kas jay no daduma. Daddy, pastor ka. Diba? Kasi dito ibagada kanya tayo na duma. Uy, baka ito na madamdama, agawid tayo, kadagiti pagtaingan tayo, makaungit tayo. Bagada, uy, naggapo ka simbahan na daddy, papa. Agungit ka manin. O, diba? Kasi dito ko nada, kanya tayo. Ket dagitoy, dagiti pangrukudan, no, dagiti puso tayo, ket adaan ti Espiritu. Ket makita, iti pateg, ket tibileg, ti sauna. Isot gapuna, nga agyaman tayo. Ti kinaimbag ken parabor ti Dios kadagiti biag tayo. Ngamin agrangrangarang iti pateg ken bileg ti sauna kadagiti bibiyag ti tunggal maysa kanya tayo. Isut gapuna anya nga ti aramidin tayo kas maysa. Agyaman tayo kadagiti sasao ni Apo Dios tinasantuan asurat na kadagiti biag tayo. Ngamin kas mabasa tayo iti nasantuan na surat ti Hebreo, si bibiyag ken nasamay ti sao ti Diyos. Natadtadem ngem uray anya akampilan nga agsumbangir ti tadem na. Kabailan na asalputen ken ti pagsabatan ti kararwa ken espiritu a pagsusuupan ti tulang ken pata. O kumen na dagiti tarigagay ken pampanunot ti tao. Kitain nyo ti bileg ken pateg ti nasantuan na surat. Nga isot mangbalbaliw kadagiti biag tayo. Iti agnanayon. Iso nga punwen tayo, dagiti puso tayo, ken panunot tayo, kadagiti inaldaw a panagbiag tayo, iti sasao ni Apo Diyos. Oray anyaman ti kasasaad tayo, agyaman tayo. Gapo adda ti sasao ni Apo Diyos. Agyaman tayo, makabasbasa tayo, tinasantuan as sasao ni Apo Diyos. Makadingeg tayo, kadagiti sasao na. Tano kitaem, dahi takaabay mo, kakabsat, no daduma, makapaupay, haang kadi. Ngem, tilikudan, iti dayta, kakabsat, agyaman tayo, kadagiti sasao na, ngamin, no sa ampay nga makadingeg ken nagbasbasa tinasantuan asurat day takaabay mo, baka napalpalalo pa iti panagbiag na. Ngem agyaman tayo, tilikudan kadagiti pagbasbasulan ken pagkurkurangan tayo kakabsat, makangig, mangmangig na ti sao ti Apo, mangmangig na, mabasbasa na, oray kasano, babaen ti parabor ni Apo, adda panagbalbaliw. So nga, agyamang ka, no nilakay mo, nibakit mo, dagiti anak mo, agkapkapilya. Kasi, oray kasano kakabsat, ni Apo Diyos, ti mangmangted ti bileg, ken kastamet, ti kinapateg ti sauna, ti biag na. Tapno kastag, tultuloy nga agbiag, ti pagayatan ni Apo Diyos. Bagayo man, nagita kaabayo, bagayam ta, nagsimbata na, agsimsimbata ti kada Domingo, ya. Oray kasanok, et sumingsingpit ta, kunayo mo na, nagita kaabayo. May kadwa, babaen ti sao ni Apo, umadalem ti singgalot tayo ken Apo Diyos. Kas kino natin na santuan na surat, ti saom, ti silaw, amang mangidalan kanyak, may sa alawag, ti dana apagnaak. Muyo kakabsat, mapapabilag tayo kadagiti sasauna.
mabalbaliwan tayo, dagiti biyag tayo, babaen ka dagiti kapadasan, dagiti imununaan na mati, nga nabasa tayo tinasantuan asurat, ket maaddaan tayo, tinamnama, nga mabalbaliwan tayo met. Babaen ka dagiti sasauna. Numarik na tayo nga kasla ay nilipat na tayo ni Apo Jesus wenno nayaw-awan tayo kadagiti biyag tayo, ket saan tayo masarak ti sungbat kadagiti bibiyag tayo, amuyo tinasantuan asurat na, babaen ti panangbasa tayo, amuyo kakabsat, maikan tayo ti liwliwa, ket maiwanwan tayo iti dana. Tapno kasta saan tayo nga maperdi kadagiti bibiyag tayo. Kas may isa nga insurat kinunanangarod ni Chris Russell. Kinuna ni Chris Russell iti kinunana, one of the greatest miracles God's perform on our regular basis is that of change of life. One of the primary tools of affecting change is the Bible. And the key to understanding this power is to grasp that the Bible is the Word of God. It's not just a collection of inspiration, writing that were penned by great philosopher. Iso nga, no kitain tayo kakabsat, dakkel ti maaramidan ti sasauna, tapno kasta umadalem ti relasyon tayo ken Apo Diyos. Ngamin, mapagpabileg tayo, mabalbaliwan tayo, maiwanwan tayo, babaen ti panangbasbasa tayo kadagiti nasantuan asasauna. Isut gapo na nga rod kakabsat, ti karit ko kada kayo, ti tunggal may sa kanya tayo, no ikatin tayo, tinasantuan, asasao, kadagiti bibiyag tayo, kasano tayo nga agbyag, nga makita, ti pateg, ti bileg, ti sauna, kadagiti biyag tayo. Isut gapuna nga aramiden tayo, agyaman tayo, ti gundaway, nga tinasantuan, asasauna, kas instrumento, tapno kasta, ti mensahe ni Kristo, ket agtultuloy, nga agbalin nga inspirasyon ken karit kadagiti biyag tayo. Ket kararag ko nga babayen tinasantuan asurat na, ket agtaeng kuma kadagiti puspuso tayo. Tapno kasta ti bileg ken pateg na, kadagiti inaldaw a biyag tayo, agtultuloy nga marikna tayo, ket makita ti panagbalbaliw kada tayo. Itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen. Itangarod ti kanito ti pinangidaton. Idaton tayo dagiti apagkapulo, karkari ken daton apagyaman iti altar. Maawis met mga ramat ti online banking, babayan ti bank account ti Central United Methodist Church. May parang kadagiti screen tayo.
May sagot nga yegmi, nagtaud ako kwam, intalek mo kada kami, dakam di agaywan. Amin asagot mo, ay wami agod mo, nuket no pagyaman ited mi, naragsak puso mi. Amen. Kararag tayo, agyaman kami apo, ti kinaimbag mo, agyaman kami kadigiti sasaom. Agyaman kami met, tigundaway, agyaman, babaen kadigiti pagkapullo, panagyaman, ken karkarimi ken ka. Mausar, apo, dagitoy, ti amin nga aramid, ministeryo ken misyon ti iglesia, ken nagtultuloy mo nga iparukpok met kadigiti anak mo. Tinagan ni Jesus. Amen. Inihiling ko po yung si family ni Zain at ang mga ninong at ninang punta po sa harap. Sige po. Dito na po kayo sa harap dumaan. Ayan. Hali po kayo lahat po. Dito. Sige po, Ninong, dito po kayo. Ayan, lapit po kayo. Huwag po kayong mahiya. Ayan. Sige, malamdama. Sige po, ihanda po natin ang mga puso't isipan natin sa ating sakramento ng binyag kay Zain. Dito po kayo. Dito. Mga minamahal, sapagkat ang lahat ay tagapagmana ng buhay na walang hanggan, sa ilalim ng biyayang pagliligtas ng Espiritu Santo. At sinabi ng tagapagligtas na si Kristo, hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga maliliit na bata. Huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat sa mga ganito nauukol ang kaharian ng Diyos Ama, na sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo, upang ang kanyang masaganang kabutihan ay ipagkaloob sa batang ito na si Zain, na ngayon ay bibinyagan. Ang patuloy na kasaganaan ang kanyang biyaya upang maging karapat-dapat na kasapi sa kanyang banal na iglesia ni Kristo. Tayo pong lahat ay manalangin, makapangyarihang Diyos at walang hanggang Diyos, ipinamamanhik namin sa iyo alang-alang sa iyong walang hanggang kabutihan, at masdan mo na si Zain ay loobin mo na sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu, siya nawa ay magtibay sa pananampalataya at maging maligaya sa pag-asa at mag-ugat sa pag-ibig upang mamuhay siya at pumasok sa matagumpay na buhay na darating sa pamamagitan ni Kristo Jesus na aming Panginoon. Amen. Amen. Mga ninong at mga ninang, kayo po ay mapalad na pinili ng mga magulang ni Zain na maging bahagi sa kanyang buhay. At ito po ang sinasabi ng ating Panginoon. Mga minamahal, ayamang dinala ninyo si Zain upang tumanggap ng banal na sakramento ng bautismo, at siya ay italaga sa Diyos at sa kanyang iglesia, nauukol sa inyo na sa inyong katungkulan na sa kanya ay ituro ang pagkakaroon ng sapat na kaalaman bilang mga ninong at ninang sa mga
Maturuan niyo sila sa mga magagandang simulain ng may banal na pananampalataya at sa mga uri ng pamumuhay na Kristiyano upang masanay ng buong galang at laging pagsambang hayag at lihim sa Diyos at sa mga turo ng banal na kasulatan at sa lahat ng paraan sa pamamagitan ng aral at mga halimbawa ay sikapin ninyong mapangunahan siya sa pag-ibig sa Diyos at paglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo. At bilang mga ninong at mga ninang, ito po yung mga tungkulin na turuan si Zain sa mga katuruan ng banal na kasulatan at maging lalong-lalo na po sa katuruan ng ating Panginoong Hesus. At sa ganitong diwa, gusto ko kayong tanungin, nangangako ba kayo na inyong tutuparin ang katungkulang ito na nauukol sa pamamagitan at sa tulong ng ating Panginoong Hesus? Ayan, sige, maraming salamat po. Pakinggan ninyo ang pangungusap ng Ebanghelyo na kay San Marcos at dinala nila sa kanya ang mga maliliit na bata upang sila ay kanyang hipuin at sinaway ng mga alagad. Datapwat ng ito'y makita ni Jesus, siya ay lubhang nagdamdam at sinabi sa kanila, bayaan ninyong lumapit sa akin ang mga maliliit na bata. Huwag ninyo silang pagbawalan sapagkat sa ganito nauukol ang kaharian ng Diyos. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, sino mang hindi tumanggap sa kaharian ng Diyos tulad ng isang maliit na bata, ay hindi siya papasok doon sa anumang paraan. Amen. Amen. Binibinyagan kita sa pangalan ng Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Sige. Yan, tayo po ay manalangin. Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataon ito na aming italaga at tumanggap ng iyong banal na sakramento ng bautismo, binyag, si Zain, at pagpalain mo ang batang ito, lumaki siyang malusog, marunong at kalugod-lugod sa iyong harapan. Pagpalain mo ang mga ninong at mga ninang, ganun din po ang kanyang mga magulang. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Doon lang po kayo para hindi po dito sa harap po kayo sa kongregasyon. Inaanyayahan ko po ang buong kapatiran po na tayo po'y tumayo, mga kapatid. Nais ko pong pakilala si Zain Castia na siya po ay tumanggap ng banal na sakramento ng binyag at siya po ay magiging kabahagi po ng ating iglesia. Palakpakan po natin ang Panginoon. Sige po.
nastan sa uama magbiag sa uinget limnas ita isurunak ti sasao anaraksa sa uama magbiag ti sasao anaragsak sa uama magbiag. Kararag tayo, kakabsat. Agyaman kami, iti daytoy nga kanito nga impay mo tapno iselebrar mi iti National Bible Sunday. Agyaman kami, iti kinapateg, kinbileg, ti sasaom, kadigiti bibiyag mi. Agyaman kami, kadigiti anak mo, nga agtultuloy, nga sika, ti sursuruten da, kadigiti biyag da. Babaen, kadigiti na ilanad, nga sasaom, nga agtultuloy, nga mangted, ti kired, pigsa, mangiwanwan, kadigiti biyag mi, ken mangbalbaliw, tapno agtultuloy, nga maaramat mi, kadigiti panagbiag mi, ket mabalbaliwan kami, ket ti pagayatam ti maaramid kadigiti bibiyag mi o Apo. Wen Apo, bendisyonam dagiti anak mo. Agtultuloy nga dawaten mi kaditi bendisyon mo. Agtultuloy nga panakikaadam kadigiti biyag mi nang nangruna kadigiti agis eskwela, dagiti naganak, dagiti ada trabaho na, negosyo na o Apo. Tultuloy mo nga iparukpok tinananay a bendisyon mo. Kadagiti na duma-duma nga paset ti panagbiagda. Wen Apo amok nga adu dagiti kiddawda ken ka. Kadagiti pamilya, kadagiti salunat, dagiti trabaho o Apo ken na duma-duma nga kiddawda. Wen Apo kiddawe mi ti asim, dagtultuloy nga parabor mo tapno mapadasam mi ti biag nga naisinggalot nga daan pamati tapno kastakit tultuloy nga mabigbig mi nga sikati kapatgan babaen kadigiti sasaom kadigiti bibiyag mi o Apo. Wen Apo tarabayen na kami iti daytoy nga lawas manen ikan nakam ti sireb laeng tapno kastakit saan kami nga agkurang o Apo. No diket sikati maitanok kadigiti bibiyag mi kadigiti nangayabam nga aramid ti tunggal may sa kanyami. Wen Apo kidawe mimet iti panangaywan mo kadigiti bibiyag mi. Panang salwad mo kadigiti na duma-duma nga aramid mi. Kadigiti na duma-duma nga aramid ti tunggal may sa kanyami. Ket pagyamanam mi awa po. Ti kinamanagayat mo, yamang kami, ti inaramid mo, babaen kadigiti sasaom. Ket agtultuloy na kami nga pabiligen o Apo. Kidawe mi nga sikat agtultuloy nga mangtarabay kadigiti biag mi o Apo. Ti panagserbi mi, kadigiti pamilya mi, ti komunidad, ken ti iglesia o Apo. Wen Apo, kidawe mi kadi, na nyaman dagiti dawat kararag ti tunggal maysa kadigiti anak mo, ipaay mo kadi as ibubuslon, ti kinaparabor mo, tagtultuloy nga mapadasan mi. Tapno kasta, agtultuloy na kami, nga agyaman, agdayaw, kadigiti bibiyag, dagitoy nga anak mo, Apo. Maminsan kadi manen, kidawe mi, iti pamakawam mo kadigiti naglabsing kami. Tapno kasta mapakawam mi met dagiti naglabsing kada kami o Apo. Ket maaramid mi iti pagayatam kadagiti bibiyag mi Apo. Dagitoy iti dawat mi itinagan ni Jesus nga manubot mi. Amen. Amen. sa uama magbiag, ipakawan inayet nag sa uama magbiag. Ni Jesus mangispag inak nga di dalan ti sasaom anaragsak sa uama magbiag ti sasaom
sao Ama magbiyak. Iyama ken anak kuma, ken Espiritu liwliwat, dayawen na ipangruna, ti langit ken ti daga. Amen. Kakabsat ken Kristo, bendisyon na kayo kuma, ti Apo ket aywanan na kayo. Kasyan na kayo kuma, ti Apo ket paraburan na kayo. Kitain na kayo kuma, asiyayat ti Apo ket ikan na kayo itital na, itinagan ti Ama, Anak ken Espiritu Santo. Amen. Amen.